through dialogue khakna lakani adu ngasi di akogi nungai traba post mafam ja akogi dialogue sibu khut threaten na overcome tawna ba honara ko puna maksing dagi akoina nakthok minare har kanda aseng ba haina ba lari mafam sin da peace kamana tawduna lakadagi harga akoina initiative kala ubiraga lakpa mafam asida akoina yamna aishu hairiba koi sacred land je sigi macha amani haidana khalaga aigi su kitang share tawjaba akoina akoi mai aina mai dei wada porga su akoi puna makse mi hoiba laktani chana sinbira kanda ha puju mafam asida ngasi chief guest wena kobi bani adu makoi ge miscommunication kitang leibadagi koi delay tawre aduna koi su ngasi kari gidamakta no why I am still waiting haibasi masi ju result lei maram de akoina makoina thamiba theme se adugi matik akoida wakhanda yamna nungai jaba aduga akoina yamna koi inspired oiba maram de kari gino aganda hill our lane haibasi akoi hujiki leriba junctures ta akoina sigumba initiative si any forum aduga any platform da anybody na responsibility loroga tobira ko se akoina yamna mamal yamna laina lofom thui haidana ko khanjabaga lorna aisu matam sida ngaijabani aduga masi akoigi samaj da ngasi thoiba pot punamak sing se akoigi leriba nungsinadaba pot punamakna akoigi samaj da kari su por ko yaroi aduna akoi hainaba lai akoina akoida leriba akoigi ashawgot pa anger aduga hatred na never one hill koi akano je hatred se aduga violence bu correction to yaroi aduna akoina society ama semlabo hona matamda akoini saungning ba nungai taba pen taba mayam leirikashu hawjikti akoi praja puna maksing se karamba film da lairi ading asi lakchari ba sisu ai MLA ama oina moina thare ga lakpi ban thajarakuni tawdu aina ngasi lai se akoi gi leige chandel haibasi yamna discipline oiba communities adu tuan ba tradition gi communities ke ana koi shamnar ga leiba lai khurmanar ga leiba aduga akoi gi leiri mafam sin da peace ka mana tawduna lakada ge hairga akoi ne initiative ka lau bi raga lakpa mafam asida akoi na yamna aishu hairiba koi sacred land je sigi macha amani haidana khalaga aigi su kitang share tawjaba akoina akoi mai aina mai dei wada porga su akoi puna makse mi hoiba laktani akoi puna maksing si akoi gi history na kari akoi tambirami history na akoi tambiram akoi ipai puna leramba heritage akoi legacy aduga heritage nas akoi gi cultural heritage adu cultural identity puna maksing je loi ngangna raga aduga value sing si akoi loi mak accept tawna rakana share tawrakana lakmina ba ngaktani adu ngasi di akogi misunderstanding laikiba past aduga akogi tuan ba akogi maraksta the rumors aduga akoi hatred puna maksing sta akogi ashaw na ngasi amang mam oibase masi puna mak aina appeal tawjari madudi ngasi gi leriba hill award akogi lane haibasika theme sigi makhada madudi akoi puna mak nungai taba pen daba lerigashu akoina chatnaba akoi principal madudi akogi forgive and forget haiba principal se chatle har kana sounding ba nungai taba lerigashu koi puna maksing se kaina ba yadaba mioi ngakani akoga hawdagi yelongai dagi lemina pot puna maksing se magi identity leichaba magi tongan ba akogi custom aduga food aduga everything puna maksing share to lak se makha ta na su akoi tawminana ba aduga peace lakna ba puna maksing da akogi peace hai ba se akogi through dialogue khakna lakani adu ngasi di akogi nungai traba post mafam ja akogi dialogue sibu khut threaten na overcome tawna ba honara ko puna maksing dagi akoina nakthok minare har kanda aseng ba haina ba fataba photo fatabani haiba ngambagi pangal ama akoida leriba dormant strength jing si puthoy har kanda akogi sangsa samaj da akoi afaba pot ama porakoda akoi su gaite lobjage to miyam kodi maksi lobi raga every civil society organization oro any kono leriba miyo kodi mang responsibility lomina rakanda koi shanti se pormina rakanda shanti lerba kanda da punamak lakani akoina pami ba ningi ba pot punamak sing shanti leiba mafam da development gi oiro punamak ki oiro amata oiro da base masi ohenji har ka je akoina through dialogue se continue to rakanda hanna wari sarakana koi machine gi understanding se abduga thajana da bache leram punamak to regain to rakanda punamak base restore to rakanda punamak afaba